Sslam Rebbi fell-awen, azul fell-awen ay aytma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Ɣas akken i kunwi tḥemmlem tiseḍsayin akter, meɛna nekki Allah ɣaleb deg tama-inu ur ǧǧiɣ kra. Ddabex tura atan ɣer ɣur-wen, ma la tefkem-iyi-d afud d wafus deg tama-nwen, nezmer kul ass deg Issin TV ad nesɛedday les vidéos n tseḍsayin. Aql-aɣ nekni s Leqbayel, Allah ibarek, iɛedda deg 8 imelyan, ama deg tmurt, ama d iɣriben deg tmura tiberraniyin. Kul yiwen isɛedda taseḍsayt tɛedda did-s, iɛac-itt netta neɣ imawlan-is, neɣ yan issen, d leḥbab-is, d lǧiran-is, tzemrem ad ɣ-tent-id-tceyyɛem, ad tent-id-nesɛedday. Ma la kunwi ur tesɛim ara, ur ɣ-tceyyɛem ara, ṣebret-iyi kan ihi ar d-ḥawceɣ tiseḍsayin nniḍen, ad tent-id-nesɛeddi deg les vidéos d-iteddun, ncallah. Ihi tikkelt-ayi nniɣ-d xtareɣ-d kra n temɛayin d tussniwin, deg-sent tussna, lefhama, d usedhu, d tukksa n lxaṭer, ssarameɣ ad wen-ɛejbent nezzeh. D acu kan, uqbel ad nebdu, ad ken-d-smektiɣ belli leqdic-ayi wellah ar yettɛettib, ar yettaṭṭaf-iyi deg lweqt-iw d lǧehd-iw, wicqa fkem-aɣ-d afud, akken i tuɣem tanumi, s les j'aime, s les commentaires, s l'abonnement ijdiden, ayaw ad nebdut. Tayi d tawlaft, d la photo tamezwarut deg umezruy i mazal teṭbeɛ teqqim ar ass-a. Uqbel tteswira-yi, llan imusnawen i iɛerḍen ad d-ṣewwren deg zzman n Ṛuma, neɣ les Chinois, neɣ les Grecs, même imselman, illa yiwen umusnaw qqaren-as Lḥasen ben Lhaytem, mechur belli iseyya ad d-iṣewwer, ibna-d yiwet n texxamt isemma-yas Lqamra. Deg isem-ayi Lqamra i d-yuɣalen ɣer tutlayin nniḍen qqaren-as la caméra. Iɛella-s tamejxuxt, tettɛedday fell-as tafat, ittbin-d wayen illan deg berra, iṭbeɛ-d zdaxel am tteswira. D acu kan, mi ara s-iqfel taberjujt-nni, neɣ taxjiḍt-nni, neɣ taneqqirt-nni, kul yiwen umi s-iqqar, tteswira-nni ad truḥ. Ittusemma d ayen ara iẓer yiwen kan ara iwali deg teswiɛt-nni, umbeɛd ad tdispari. Syin imusnawen ɛerḍen-d akka, ssebdaɛen-d lammi i yewweḍ Niépce ixdem-d tteswira-yi, mazal-itt tenneḥraz ar tura deg lmusée. Iṭṭef-itt-id deg unebdu aseggas 1826 deg yiwet n temdint deg Fransa. Ladɣa tiṣewwarin deg zzman-nni mmugent annect-ilahent acḥal yergazen bac ad tt-ddmen. Irna bac ad d-ṣewwren lḥaǧa, ilaq win ad ittwaṣewwren akken ad iqqim akka ur ittḥerrik ara. 8 swayeɛ i yekka Niépce bac iṣewwer tura tteswira-yi teffeɣ-d akka. Deg yimir ar ass-a, imusnawen ttseggin amek ara s-ssenqsen deg temɣer-is i tṣewwart-ayini, ssenqasen-as lammi tuɣal d tameẓyant, izmer ad tt-iddem yiwen deg dikli-s, am lpurṭabl nettṣewwir-itt deg dqiqa. Ma d tawlaft-ayi, d tayi i d tawlaft tamezwarut i lgirra deg umezruy. Iṭṭef-itt-id yiwen d aṣewwar d agnizi, isem-is Roger Fenton, ass n 23 n yebrir 1855. Iṭṭef-itt-id deg yiwen umkan imi qqaren Iɣẓer n tili lmut, la vallée de l'ombre de la mort, d amkan i d-izgan deg la péninsule Crimée, imi qqaren cibh ǧazirat Lqirm, deg tmurt n Lukrani anda ttnaɣen tura nuni d Rrus. Ihi, illa din imenɣi gar Irusiyen d Iturkiyen, yusa-d uṣewwar-ayi agnizi, iṣewwer-d deg umkan-ayi. Akken tettwalim, kra ur yelli zzi-s. Anagar i d-ttbinent akka kra n tkurin qqiment deg tama, ulac la imdanen, la iɛudiwen, la iceryulen, la lemdafeɛ. Iwacu? Akken i d-nenna zgelli-na, aṣewwer deg zzman-nni mazal yewɛer nezzeh nezzeh. Ilaq ad iqqim yiwen 8 swayeɛ ur ittḥerrik ara bac ad d-issufeɣ tawlaft. Imi imenɣi mačči d taswiɛt n tɣimit, d amkan anida i tella zi-s tazzli, tiyiti, iɛudiwen, aǧelleb, lemdafeɛ, ddexxan, isekkinen. Ihi, aṣewwar-ayi, Roger Fenton, ur izmir ara ad d-iṣewwer deg teswiɛt-nni. Mend wakka i yextar amkan-ayi anida ulac ayen yettḥerriken deg-s, anagar tikurin n lmedfeɛ i d-iɣlin ɣer umkan-ayini. Uqbel 6 wayyuren kan deg mi yeṭra umenɣi-ayi d-ṣewwren akka, yella yiwen umenɣi nnaṭnin deg umkan zdat-s yakan qqaren-as Balaklavan. Gar Rrus daɣen d Iturkiyen Iɛetmaniyen, deg octobre 1854. Deg lweqt-nni tiṣewwarin mazal ur zmirent ara ad ṣewwrent ayen yettḥerriken. Ilmend n wakka, aweqt i yella imenɣi, lgirra, ttawin-d les dessinateurs d irgazen i iẓewren deg udisini s ufus, am tayi tura akken tettwalim, Balaklavan. Ma d tawlaft-ayi, wayi d aḥitaw imi qqaren aḥitaw n waruy. Aḥitaw n waruy akken tettwalim deg tewlaft-ayini, icbeḥ udem-is yebha, icmumex s taḍsa amzun d lmalayek. Lameɛna wen-d-iniɣ ay atmaten, ḥader ad tamnem kra n wayen icebḥen sufell, ur s-teɛlimem d acu i yellan zdaxel. Ihi aḥitaw-ayi qqaren-d imusnawen, isɛa yiwen n ssem, qqaren-as tétrodotoxine, d aqesḥan, d aqesḥan, akter 1200 iberdan f l'acide imi qqaren cyanure, win akken ittnuɣen amdan deg kra les secondes kan. Qqaren-d imusnawen, yiwen uḥitaw kan deg lmudil-ayi n waruy izmer ad ineɣ 30 n yergazen. Irna ssem-is yewɛer nezzeh, ar tura ur s-d-ufin ara imusnawen ddwa s wacu ara iṣwani. Tayi d tameṭṭut d tamarikanit, isem-is Alysia Montaño, deg leɛmer-is 36 iseggasen, tlul 1986. Tameṭṭut-ayi d tasportivt, txeddem l'athlétisme, tespécialiser tettazzal f 800 mitra. Tettekki deg wacḥal les championnats deg Marikan, tewwi acḥal les médailles. Xersum annect-ayi ur issewham ara, imi caṭent tulawin, lxalat i ixeddmen akka le sport, mačči d nettat i d tamezwarut, mačči d nettat i d taneggarut. Lameɛna iwacu d-xtareɣ tawlaft-ayini ad d-mmeslayeɣ fell-as, lḥaǧa yessewhamen zi s tmeṭṭut-ayini, aseggas 2014, tettekka deg yiwet n temsazzelt n 800 mitra, nettat s tadist, s uɛebbuḍ deg wayyur n 8. D annect-a i yeǧǧan lɣaci d les sportifs merra nɛaǧaben zzi-s, amek tameṭṭut s tadist deg wayyur n 8 tettekka deg temsazzelt i yellan tewɛer, tuzzel 800 mitra-ayi deg 2 ddqayeq d 32 les secondes. Mi tt-steqsan ineɣmasen, les journalistes, tenna-yasen ur ttwaqerḥeɣ, ur hlikeɣ, ur ḥusseɣ uma d kra. Tenna-yas yernu qebleɣ ad xedmeɣ tazzli-ayini, lammi cewwreɣ ṭṭbib-inu, yenna-yas netta i d-ifkan afud, netta i d-encouragin ad ttekkiɣ, yenna-d ur kem-ittaɣ kra. Annect-ayi iḍra nettat deg leɛmer-is 28 iseggasen. Wagi d yiwen deg leḥbusat n tmurt n la Hollande. Akken i d-ittbin, ulac zi-s xilla imeḥbas. Tamurt-ayi qqaren-d lesnin-a ineggura sekkren azal n 24 n leḥbusat, imi ulac wara d-ikecmen ɣur-sen. Lxaṭer neqsent tmegraḍ, neqsent tukerḍiwin, nniɣ-ak lammi d-ttawin deg tmura n berra imeḥbas, ad hen-gren deg leḥbusat n la Hollande. Dommage, nekni d tamurt n yimselmen, nesɛa acḥal n leḥbusat, irna ččuren, rufsen d acḥal n yimdanen i yettilin zdaxel. Ad d-ihdu Rebbi imdanen. Aseggas 1960, 1960, deg ukarṭyi n Lɛebbasiya, deg Lqahira, deg tmurt n Maṣer, illa dinna yiwen n sbiṭar d ameqqran i yimehbal, neɣ iderwicen akken i sen-qqaren waytmaten-nneɣ deg Tizi Wezzu. Sbiṭar imehbal, yiwet n teswiɛt, ɣeflen ixeddamen-nni, ldint tewwura, ffɣen-d imehbal-nni, rewlen-d. Acḥal i d-irewlen! Umbeɛd anemhal, directeur n sbiṭar-nni, s temɣawla, ccṭara, yuzzel iluɛa-yas, issawel-as i ṭṭbib ameqqran deg sbiṭar-nni, isem-is Ǧamal Maḍi Abu Lɛazayem, inna-yas: "Ɛjel, ɛjel." Inna-yas: "Atan imehbal ufan abrid, ffɣen, anan merra deg berra, amek ara d-nejmeɛ?" Yuzzel-d imir ṭṭbib-ayi, iddem taṣeffart, inna-yas i unemhal-nni, i directeur-nni n sbiṭar: "Ṭṭef deg lqecc-iw ɣer deffir, tettebɛeḍ-d kečč akk d ixeddamen-nni n sbiṭar." Ihi tebɛen-d, ruḥen-d, ɛellen am tmacint-nni nxeddem nekni asmi nella d imeẓyanen, neqqar-as tamacint uṭar uṭar, tamacint uṭar uṭar, netta wayi yettṣeffir, yeqqar tut, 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 amzun d imeẓyanen. Inna-k ittekk-d akk i tlikarṭ-nni deg leǧwayeh-nni anda i rewlen akken imehbal-nni, inna-k ttruḥun-d, ttabaɛen-d yiwen, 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 lammi hen-d-jemɛen merra. Tamacint-nni imir teṭṭef-d abrid-is, rran-tt-id ɣer sbiṭar. Ihi xerṣum le directeur akked ixeddamen n sbiṭar ferḥen nezzeh imi ur ɛriqen ara imehbal-nni, cekkren-d ṭṭbib-nni nezzeh nezzeh ɣef tekti-ayi i yessexdem. Lameɛna tawaɣit, leɛca, imi hen-d-jemɛen imehbal-nni bac ad hen-ḥesben, ad hen-rren ɣer texxamin-nsen ad ṭṭsen, ḥesben-d ufan 612, netta ladɣa ḥaca i sen-ruḥen 243, aziɣ wwin-d zzyada deg iberdan. D ta i d tamɛayt d tussna taneggarut i wen-d-wwiɣ deg la vidéo-yini. Ssarameɣ ɛejbent-awen s tidet, tesfaydem deg wayen teslim. Ma yeɛjeb-awen leqdic-ayi bac ad kemmleɣ akka-yi, ur tettut ara ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s l'abonnement ijdiden. Neǧǧa-yawen lehna, timlilit ɣer la vidéo i d-iteddun ncallah.